esta hora. Tu amigo y tu hermano que estás conectado a través de tu programa Sonidos del Cielo, un programa que ha sido de mucha bendición y que está siendo de mucha bendición para las personas que nos están viendo a través de su canal favorito, Canal 41 Unción TV, y a través de la radio 97.5. Bendecimos ahí donde nos escuche, en su automóvil, en la comodidad de su hogar. Esperamos de que la presencia de Dios sea derramada de una manera sobrenatural sobre su vida en esta hora. Te saluda tu amigo, tu hermano Germán Espinal Jr. Y aquí estoy acompañados de nuestra banda de Sonidos del Cielo, nuestro hermano Maynor en el piano, el director de la banda. Maynor. Bendiciones a todos y cada uno. Gocémonos juntos en la presencia del Señor. Disfruten. Amén. Gloria a Dios. Tenemos a nuestra hermana Kay. Bienvenidos, es un honor poder estar nuevamente con ustedes para que adoremos al Señor juntos. Así que quédese ahí donde usted está en casita, y a los que están en las redes sociales, compartan esta bendición. Vamos a vivir juntos. Así es, tenemos a nuestra hermana Esther Danel. Bendiciones a todos en casa, por la radio. Espero que estén muy bien y que disfruten este tiempo con nosotros. Tenemos a nuestro ingeniero allá atrás también. Que les bendiga, pues todos sean bienvenidos a este programa, y pues como siempre esperamos lo mejor para que usted, tanto usted como nosotros que estamos aquí, pues podamos disfrutar de un momento ameno y en la presencia del Señor. Y aquí hoy tenemos también otro hermano que está en la guitarra eléctrica, se suma también a nuestro grupo, ¿verdad? Siervo, preséntese. Muy buenas noches, hermanos, que Dios les bendiga. Mi nombre es Eduardo Nuila y pues hoy estamos aquí juntos, ¿verdad? Orando y exaltando el nombre del Señor. Espero la disfruten en esta noche y pues ánimo, ¿verdad? Tenemos a nuestro hermano Ernesto por allá, el hombre del pajo, el chiquito. Bueno, buenas noches, ¿verdad? Como otra noche más en el programa Sonidos del Cielo, le damos la bienvenida. Y como dijo nuestra hermana Kaylin, por favor en redes sociales compartan, ¿verdad? Y un saludo a Hedian, ¿verdad? Nuestro trompetista que pues está en casa recuperándose de una operación que gracias a Dios pues salió bien, ¿verdad? Y vamos a comenzar y esperamos que alabe con nosotros. También tenemos en nuestra batería nuestro siervo allá, ¿verdad? Que hoy no está, David no está con nosotros hoy. Que les bendiga. Esperamos que este programa sea de mucha bendición para cada uno de los que están acompañándonos en la comunidad de su casa, los que nos escuchan en la radio, en sus automóviles. Dios les bendiga. Ok, también en esta noche aprovecho a presentarles a un invitado muy especial, alguien que considero un amigo en armas, un amigo en batallas, del cual hemos tenido el placer de conocernos por decir así, desde el 2002. Por esos años, nuestro hermano Germán Peralta, ¿verdad? Un aplauso para Germán Peralta, amigos, que esta noche nos bienvenida. Muchas gracias, mi buen amigo, mi hermano Germán Jr. Siempre es un placer, es una bendición para mí compartir en esta casa con tu padre una historia de mucho tiempo, ¿no? Juntamente contigo, recuerdo allá por el año 1998, cuando iniciamos nuestro primer proyecto musical. Hace ratito, ¿verdad? Así que un gozo, una bendición poder estar aquí en esta casa, que es una casa de honra, que recibe los hombres y las mujeres de Dios, los siervos del Señor, con mucha honra. Así que nos bendicen mucho. Comparta por ahí la transmisión en las redes sociales. También comparta con sus amigos y vamos a estar acá en este tiempo glorioso, Sonido del Cielo. Gloria a Dios. Y gracias por estar con nosotros, hermano. Gracias por aceptar esta invitación y estar compartiendo con nosotros a través de este programa Sonidos del Cielo. Y no podemos empezar un programa sin antes levantar alabanzas al Rey. ¿Qué dicen, verdad, mis adoradores? ¿Están listos? Sí. ¿Están listos a cantarle al Rey? Metámosle fuego a esto, pues. Y ahí en su hogar usted también cante y adore el nombre de Cristo. Sí, Señor Jesús. Bendito sea tu nombre siempre, Señor. Vamos con sus palmas ahí en casa. Vamos a cantarlo. De los ejércitos, poderoso en batalla, tienes como tu Señor, el gran yo soy. Decimos grande. Grande y temible es, tu dominio no se acabará, con tu brazo de poder gobernarás.
Qué bello es alabar el nombre de Cristo, Germán. Sí, sí. Y es que musicalmente estamos en una evolución musical o un despertar musical. Porque qué diferencia con los grupos de alabanza que teníamos antes, ¿verdad? Es un tiempo de reforma. Es un tiempo de reforma de la adoración, donde realmente vamos a tener que nosotros percibir la adoración que toca al cielo, que toca el trono de papá, ¿verdad? Y este es un tiempo donde los tabernáculos deberán de activarse, los tabernáculos que han estado caídos deberán de activarse en la adoración que el Padre está buscando. Y cuando estás hablando de tabernáculos, Germán, quiero que retrocedamos unas 125 páginas atrás y empezamos hablando de lo primordial. ¿Qué te motivó a entregarle tu vida a Cristo? Es bastante profundo, ¿eh? Gracias al Señor, mi amigo, mi hermano Germán. Para mí ha sido un privilegio, un enorme placer. Creo que si volviera a nacer de nuevo, tomaría la misma determinación en mi vida, en servir toda mi vida desde mi niñez hasta en el día de hoy a los pies del servicio de la obra del Padre. Fui creado en la casa del Señor desde muy chico, muy niño, en las clases dominicales que querías o no tenías que ir. Sí, y aquellos folletos que uno más iba por ir a pintar. Eso nos formó a nosotros para en el día de hoy estar acá, porque dice la palabra del Señor: instruye al niño en el camino y cuando sea viejo, cuando sea hombre, no se aparte de él. Eso pasó contigo, eso ha pasado conmigo. La vieja escuela. La vieja escuela. Porque le aseguro que lo que es Daniel, lo que es Kay, no sabe lo que es una escuelita dominical. ¿Cómo no? Asistí hasta los 10 años. Sí. Ah, bueno, entonces todavía son de la vieja escuela. Sí, sí. Vamos a tener que regresar al principio, a las viejas, a Sí. las sendas antiguas y preguntar, ¿no? Sí, es Eso cierto. nos trajo hasta el día de hoy poder estar aquí con ustedes en este lugar de bendición, en este canal que es de mucha bendición para la ciudad de La Ceiba, para Honduras y las naciones. Dios ha sido bueno. Cuando yo hablo de Dios, se me van todo, tanta expresión que hay cuando entiendes que Dios ha sido bueno, pero nada más de decir Dios ha sido bueno, sino que tú lo compruebas en el día al día. Así es. Que Él ha sido bueno. Así es. Porque una cosa es lo que la gente diga de ti, una cosa es lo que aún tu familia diga de ti, pero otra cosa es qué es lo que Dios está viendo acerca de lo que Él tiene para contigo, el propósito eterno que el Padre tiene para con la vida de Germán, para con cada uno de mis compañeros, de mis amigos que están por acá, los adoradores. ¿Qué es lo que Dios está viendo en ti? No debe interesarte a ti lo que la gente está mirando, lo que las personas que están a tu alrededor están mirando, lo que están diciendo de ti. Debe de interesarte lo que el Padre está hablando acerca de ti. Pero bueno, lo que tú me preguntaste hace rato. No, pues sí, era bien profunda la pregunta, ¿verdad? Porque sí profundizó todo este varón. En el servicio de la obra del Señor, y estamos acá desde mucho tiempo a este tiempo, a esta temporada. Una fecha todavía no se te ha olvidado cuándo fue, ¿verdad? A los 12 años yo tomé la determinación de hacer voto con el Señor. Okay. A mis 12 años yo tenía conciencia de lo que Dios era para conmigo. No porque mis padres me llevaran obligado a la clase dominical o las reuniones que cuando comenzaba el mensaje tú comenzabas a cabecear. Y los padres ahí con el codo, ¿va? Cuidadito, se me duerme porque hay problemas cuando lleguemos a la casa, ¿verdad? Entonces, a los 12 años de edad yo hice esos votos con el Señor, el entregar mi vida al servicio de la obra del Señor. Me llamó siempre la música, fui atraído a través de lo que eran aquellos tiempos, ¿no? La música para aquel tiempo no conocía que era adoración en sí, sino una canción nada más común cantada. Gracias a Dios no te tocó lo mismo que yo. Que ahí me tocaron 3 pajazos para poder empezar a aprender piano porque no quería. Hay quienes despiertan esa emoción de chiquitito. Pero ahí me la despertaron a golpes, hermano. Yo recuerdo que a mí conmigo fue al contrario. Hacía mucha bulla por la noche y me iban con la faja para que dejara de tocar el teclado porque
no dejaba dormir. No, en mi caso, olvídate, cuando ya empecé a tocar piano, más bien cuando llegaba a cierta visita, salía volado, hermancito, ay, qué bonita. Pero más allá de todo esto, Germán, una pregunta que hemos compartido junto con todos nosotros en la certa es: ¿cuándo despertó el interés en ti por escribir canciones? Escribir canciones. Hay una canción que se llama, y la van a poner por ahí en la televisión nuestros amigos de estudio, Entrégale tu corazón. Para ese tiempo yo no entendía realmente qué era escribir música. Hacía aquello como una inocencia, como un pasatiempo. Estoy aquí, no estoy haciendo nada. Llegué a la iglesia, lo mismo de todos los domingos, de los sábados. Recuerdo una tarde yo entraba para la iglesia, una iglesia bien sencilla con piso de acerrín. Venimos de allá y no nos avergüenza decir nuestros inicios con cubierta con madera de mimbre, no sé cómo le llaman, casi como desperdicios que dejan en las madereras. Bueno, de eso construyeron una iglesia y ahí inicié yo a tocar el teclado y a escribir Entrégale tu corazón a través de ver a un hombre en la puerta de la iglesia borracho. No es que yo hubiese tomado en mi vida o que hubiese tenido una vida de esa manera, ¿no? Sino que vi a ese hombre y en misericordia yo comencé a escribir aquella canción que se llama Entrégale tu corazón. Sí, actualmente la estamos viendo en lo que es a través de la pantalla de Canal 41 y las redes sociales, ¿verdad? Y es un hermoso video con un hermoso mensaje. Ahí inicia nuestra carrera oficialmente musical. Y recuerdo que uno de los motivadores, de los organizadores de eventos para el 98, 99, 2000, 2001 fue tu papá, Germán Espinal, ¿no? Fue una pieza, baluarte importante para mí. Me transicionó en aquellos conciertos para aquella temporada con Roberto Orellana. Correcto. Sí. Power Twins, creo, también, ¿verdad? Si no me equivoco. Y otros cantantes bien reconocidos, los cuales tu papá, mi amigo el apóstol Germán Espinal, montaba aquellos programas, aquellos eventos y me llevaba a entrevistas de radio. Y recuerdo que decían que si yo venía de Puerto Rico con Roberto Orellana a la radio, porque apenas comenzaba. No sabían de dónde era. Entonces no sabía la gente de dónde era. Y para mí, tu padre, ustedes han sido gente de bendición para nuestro ministerio, y lo digo públicamente. Gente que Dios ha usado, que han abierto las puertas tanto de su casa, recuerdo para aquel tiempo, ¿no? Tu familia, la intimidad de tu familia, para nosotros poder extendernos. Y hoy estamos acá, gracias también a ese respaldo y apoyo, y seguimos acá haciendo historia, ¿no? Yo sé que parte del staff que estamos acá, nosotros acá, más de alguno de mis ministros te quiere hacer alguna pregunta, porque de repente alguna experiencia tuya se puede ver reflejada en la vida de ellos, ¿verdad? Creo que el ingeniero tenía unas preguntas ahí muy interesantes. Sí, me acuerdo que habíamos hablado de que teníamos algunas cuantas preguntas para... Hey, te quieren acribillar estos sinvergüenza. Ahora, hermano. Va a agarrar fuego. Va a agarrar fuego. No, la verdad es que es un placer poder tenerte acá. Y pues, uno que, como dice, nosotros que venimos iniciando, podemos preguntar qué es lo más complicado durante todo el ministerio que durante todos estos años ha pasado. ¿Cuál ha sido el paso más complicado a dar en este ministerio que usted tiene? Está fuerte, ¿verdad? Está fuerte, ¿verdad? Siempre te vas a encontrar, hermano, con muchos obstáculos en cualquier cosa que estás desempeñando dentro de la vida, ¿no? Pero acá nos encontramos en un escenario aún más difícil, porque estamos hablando de la parte espiritual, en la cual se cierra todo, la familia, amistades, todo lo que viene, el reino de las tinieblas, todo lo que te persigue
a través de lo que es el llamado al ministerio, cuando tienes una asignación, vas a tener a la gente que está de tu lado siempre diciéndote, vas a salir adelante, vas a avanzar, Dios está contigo. Algunos que te dicen, hermano, que cantas bien, cantas bonito, cantas lo otro, no te la creas siempre. Es más por adular y ganarse un favor o algo, ¿verdad? Esos son... Yo creía que tocaba bien la guitarra. Esos son halagos y bendecimos a la gente, pero muchos de ellos son usados de parte del enemigo también para subir tu ego, subir tu prepotencia, tu orgullo, y finalmente terminamos en una situación incómoda donde el enemigo toma ventaja de todas estas cosas. Lo más difícil que nos pueda pasar a nosotros dentro de lo que es el ministerio de la alabanza, porque recuerden esto, vamos adelante siempre. El pastor no comienza a predicar si no hay adoración. El profeta no comienza la palabra profética sin un ambiente de adoración. El evangelista no comienza un movimiento evangelístico sin que la alabanza vaya de frente. Entonces nos toca romper, abrir barreras, romper cadenas, desatar todo lo que está enfrente, preparar un ambiente para que el hombre de Dios venga y traiga la dirección de parte de Dios, pero sobre todas estas cosas, hacerlo con el conocimiento del mismo. Saber de que primeramente no es tanta guerra con la tiniebla, porque cuando vamos a adorar, no vamos a adorar a Satanás ni a ninguno de los seguidores de él. Vamos a presentar una adoración directamente al Padre. El problema que hemos tenido en la historia es que pensamos que adoración es todo lo que se canta, pero tenemos que aprender a separar adoración con cántico, con canción, con alabanza, etc. Tendríamos que tener un programa más amplio para poder hablar de todo esto. Una hora casi no es basta, ¿verdad? Para lo que realmente uno quiere compartir, ¿verdad? Hay alguien que sí es bastante pensativo a la hora de hacer preguntas, es nuestro hermano Ernesto, ¿verdad? Alguien con el que ya has ministrado, ¿verdad? Me mencionaste, ¿verdad? Que ya has ministrado con el siervo Ernesto. Hola hermano, ¿cómo estamos? La pregunta es la siguiente, o sea, digamos, todos tenemos una vida, o sea, digamos, en tu caso, tú eres esposo y eres padre. ¿Cómo haces para poder abarcar todo ese tiempo? Porque tienes que trabajar, hay que trabajar. Entonces, ¿cómo partes tu tiempo para escribir, para ser esposo y para ser padre? Porque me imagino que debe ser complicado. Vaya, por ejemplo, tal vez nosotros todavía algunos no estamos casados, pero también tenemos nuestros deberes en nuestros ministerios. Entonces, queremos abarcar todo y al final siempre vamos a tener que soltar algo. Y casi siempre lo que uno suelta es su ministerio. Entonces, ¿cómo haces para poder abarcar todo? Tu ministerio, tu compromiso en tu iglesia, tu familia. Amén. Déjame respiro. Ok. Denle un break al hombre, por favor. Tráeme algo de tomar. No es fácil. Hay una canción que tengo por ahí que se llama No es fácil y habla referente a lo que tú estás preguntando. Pronto la vamos a hacer en video para que pueda disfrutar la audiencia. Pero no es fácil bregar con todo lo que tú estás preguntando, porque número uno, tenemos que atender la familia. Primero Dios, la familia, cubrir necesidades. Pero tu pregunta va enfocada a escribir también. ¿Qué tiempo tomo para poder escribir una adoración? Y eso es muy importante lo que tú estás preguntando, porque para poder escribir una adoración yo debo de retroalimentarme de la palabra de Dios. Si quiero escribir conforme al corazón de Dios, debo de ser alimentado de la palabra de Dios. De allí va a fluir lo que yo pueda escribir para ministrar la presencia del Padre, ¿no? Y eso solamente se puede conseguir
Ahora que yo entiendo que es adoración, solamente se puede conseguir cuando tú tienes no relación ni una comunión con Dios, sino algo más profundo que eso, una intimidad. Pero hay niveles de intimidad. ¿Cuál es la intimidad donde yo sé de que ese momento para yo escribir la adoración, lo que el Padre está tocando en mi corazón, yo debo de conocerlo a través del Espíritu, porque es el Espíritu que me va a guiar a esa dirección? No podemos hacer estas cosas si no estamos siendo guiados por el Espíritu Santo. Es Él el que trae la revelación, es el Espíritu Santo el que... Y una de las cosas que me llamó la atención es de que dice que no hay nada más difícil para una mujer que tener como pareja a un ministro de alabanza. Me llamó bastante la atención que diga eso. Wow. En tu caso tiene que ser ministro de alabanza para que sean pares, ¿verdad? ¿Okay? Pero para una mujer que solamente sirve, está en iglesia y no sirve en un ministerio, es difícil de repente tener una relación con alguien que tenga un compromiso más fuerte, que es el ministerio de alabanza, porque consume tiempo, consume espacio, ¿verdad? Y al final, en una relación, la mujer necesita su espacio, necesita su tiempo con su esposo, ¿verdad? Y muchas veces, Pobrecito. muchas veces tenemos un ensayo o un evento en X o Y situación. ¿Y cómo planeas tener un evento el mismo noche también tener una cita con tu esposa? Wow. O con tu novia. Fuerte, fuerte. ¿Ah? O un aniversario. ¿Te imaginas un aniversario, que caiga un aniversario con tu esposa en tal fecha y de repente tienes un concierto en tal lado? ¿Para dónde te lleva? ¿O hacia dónde toma la decisión? Es interesante, ¿verdad? No, y que es una cosa que todavía estoy corto con tu pregunta. Es una cosa que muchas veces le decís a Dios, ¿qué hago? Porque no quiero defraudar a mi esposa y defraudarte a ti. O sea, ¿qué hago? Voy a tener que abrir mi corazón con ustedes y la audiencia. Perdí un matrimonio porque no encontraba qué hacer. En el año 2010, 2011, no encontraba qué hacer. Si seguir a la mujer que estaba como esposa para mí, o seguir las directrices del ministerio para el cual yo pertenecía en aquellos años, y era el director de alabanza de mi iglesia Maán, acá en La Ceiba, y no encontré qué hacer en ese momento. Por eso la pregunta tuya es bien profunda, porque lleva todo el elenco, y no es fácil para un ministro, sea hombre o sea mujer, porque también la mujer se incluye en el ministerio. Posiblemente el esposo no entienda lo que está desarrollando, no comprenda el ministerio que está en ella, y se vienen esos descontroles en la familia, en el matrimonio, porque no está guiado en el mismo propósito, en la misma dirección. Entonces no es fácil, y hoy en día pues las cosas no es que han mejorado al 100%, pero estoy casado y seguimos en una situación difícil, porque tenemos que entender el propósito y el llamado de Dios en la vida tuya, en la vida de ella. Y si nos unimos al propósito, si nos amarramos al propósito, vamos a poder avanzar en este diseño divino. Pero si no, nos quedamos cortos en tu pregunta y seguimos avanzando. ¿Qué cosa? Te lo pregunto. A ver. Porque, vaya, digamos yo, en lo personal, yo estoy aquí. Pero, digamos, tal vez nadie sabe lo que yo debo hacer para poder cumplir con esto. Yo creo que aquí, de lo que estamos aquí, yo creo que son los minor. Porque con minor hay veces que son las 3 de la mañana y estamos compartiendo de qué es lo que se va a hacer. Ajá. La cosa es esto, no estoy ni casado.
Entonces, o sea, la pregunta es esa, porque uno en la vida, uno tiene espejos, ¿verdad? En este caso estás tú, también está el profesor Galindo, Fernando, que es otra persona que él también hace lo mismo. Entonces, viéndote a ti, yo pienso que más o menos uno puede pensar o se puede imaginar a qué es lo que se va a enfrentar cuando ya te cases. Corre. Yo no desanimo a ni un ministro ni un hijo de Dios el hacer la vida matrimonial con una mujer de Dios. Ahora, tienes que aceptar las dos partes de la mujer. Debes de aceptar la mujer de Dios y también debes de aceptar la mujer natural, porque va a tener que bregar más con la mujer natural, aprender a amarla tal y como es, como Cristo amó a la iglesia. Entonces, estas cosas no son fáciles, pero tampoco quiere decir de que no te vas a casar, porque vas a tener que casarte, ¿no? Pero sí encontramos retos en el camino en los cuales tenemos que bregar con ellos y tenemos que caminar conforme al propósito de Dios en la vida de nosotros, a que se cumpla el diseño divino de Dios. Pero igual, Junior, ¿cuántos años tienes de casado ahorita? Ya voy a cumplir sobre los 6. Ya va avanzadito. Ya va como la tercera, la segunda etapa del matrimonio por ahí. Los primeros 3 años, candela, ¿verdad? Sí. Sabes que ya avanzando de tema en tu carrera musical, ministerial, ¿cómo ha ido evolucionando tu carrera? Si en debido caso algún bajón sentiste, pero a través de ese bajón sentiste que Dios te impulsó. Y en ese impulso hubo más gloria de Dios en tu vida. ¿Cuándo fue? ¿Cómo sucedió? ¿De qué manera sucedió? Todos queremos saber, hermano. Ok, es a través de los procesos. Creo que todo hombre y mujer de Dios se moldea a través de los procesos, y como que dice, estás allí en el piso, pero subes el escalón de ese, subes el otro escalón y vienes subiendo de gloria en gloria. No vamos a hablar del nivel porque eso es otra cosa. Vienes subiendo de gloria en gloria, y quizás en lo personal no haya sido tan reconocido acá en la ciudad o televisoras de la ciudad o a nivel internacional, pero hemos tenido una trayectoria en lo que, te digo, Dios ha sido bueno. En los procesos nadie los quiere. Claro, exacto. ¿A ti te gustan los procesos? Uy, los odio, hermano. Creo que nadie quiere procesos, pero los procesos son necesarios, porque los procesos ayudan a tu formación. Y si eras un llorón antes, dejas de ser un llorón y te conviertes en un hombre más de carácter, ¿no? Entonces, para eso sirven los procesos. Los procesos no son para matarte, para destruirte, para hacerte pedazo. Allí en el proceso también está Dios. Dice la palabra del Señor, dice que todas las cosas obran para bien. ¿A quiénes? A los que amamos a Dios. A los que amamos a Dios. ¿Y quiénes son ellos? Los hijos de Dios. No está hablando de gente que anda por allá y esto y lo otro. No, a los que aman a Dios, a los que conforme a su propósito fuimos llamados. Entonces, si tienes un llamado, va a haber proceso en el cumplimiento, en el desarrollo de tu propósito. Dentro de ese proceso, ¿qué canción, qué alabanza ha sido la que ha sido parte determinante en ese proceso? Tú me levantas, que no se la dimos a producción, creo. Creo que no se la dimos a producción. No se la dimos a producción, ¿verdad? Está ahí en nuestro canal de YouTube, pueden buscarla por ahí. Tú me levantas, porque es una alabanza que, bueno, esta no es adoración, es una alabanza que se creó a través del propósito en el cual yo creí que no me levantaba más de ahí, ¿no? Porque llega un momento en el tocas fondo y se van los amigos, se va la familia, los primos, los hermanos, las tías, el abuelo, todo el mundo, y tú dices, ¿y ahora? ¿Con quién? Se va tu esposa, se van tus hijos, ¿y ahora qué me queda? Bueno,
nace esa canción a través del proceso. Primero muere mi mamá en el 2005. Luego después asesinan a un hermano mío menor que mí. Y luego después asesinan a otra hermana mía. Para aquello tiempo pierdo mi matrimonio, pierdo mis hijos, me quedo solo. Aparentemente, ¿no? Y para mí es un momento crucial que no se lo deseo a nadie, ni al que más me odie por ahí. Pero en mi interior, en lo más profundo de mi corazón, yo sabía de que Dios estaba ahí. Que aunque yo no podía verlo, tocarlo, pero yo sentía el abrazo del Padre. Por eso que te decía que los procesos son necesarios, porque, como quiera, te ayudan a seguir adelante, a dejar de ser un niño llorón y a tener formación. Es como el ejército cuando te van a formar. Entonces, esa alabanza, tú me levantas, es un antes y un después para nuestro ministerio que el Padre nos ha asignado, como lo es la alabanza y la adoración. Y algunos por ahí nos llaman pastor, pero todavía no quiero. Estamos huyendo a ese ministerio todavía. Entonces ya sabes, va, nada de llorar. No te quiero ver llorando. Listo, va. Humanamente se vienen las emociones porque tenemos que bregar con el mundo de las emociones. Y las emociones es algo bien frágil en todos nosotros. Algunos hombres se hacen lo fuerte por ahí, pero allá van y se van a la orilla, al rincón y no sé por dónde, por el baño. Pero algo otros somos más abiertos. Los que ya hemos sido restaurados por dentro y que no tenemos nada que ocultar. No importa si tu esposa te ve llorar. Nos enseñaron de que los hombres no lloran. ¿Quién dice eso? Está ese machismo, ¿verdad? Ese machismo, pero sabes que muchas veces ahí me ha tocado quebrantarme y despojar esa vanidad carnal de ser hombre así fuerte, machote, no, sino que Dios lo que quiere es un corazón constricto y humillado. Y cuando el corazón se contrae, ¿verdad, Kay? Cuando el corazón se comprime es cuando las emociones explotan. Correcto. ¿Verdad? Y las emociones que explotan son emociones de querer llorar, de querer gritar, de querer correr, y aquello que te pesa en la nuca, te está pesando arriba y que no te deja moverte, pero sin embargo hay alguien que está a tu lado ahí en ese momento y diciéndote, no estás solo, estoy aquí contigo, a pesar de las adversidades, ¿verdad? Y eso te dimensiona, la vida. ¿Quieres hacer una pregunta? No, ya mucho lo hemos bombardeado. Ya mucho lo bombardeado. Por cierto, tú me levantas, habla de lo que tú estás hablando, de un corazón constricto y humillado. Dios no despreciará jamás, porque ahí es donde se doblegan las emociones. Ahí es donde se doblega todo lo del hombre, cuando nos rendimos a los pies de Cristo, cuando no encontramos salida, cuando no encontramos solución. Muchas veces Dios está ahí, pero está esperando de que tú te acerques, porque estás confiando todavía en que el hermano te puede echar la mano. Y no va a pasar. No es porque el hermano no quiera hacerlo, sino porque el Padre quiere que tú aprendas a que Él es su dependencia. De que tu papá, el apóstol Germán Espinal, tú no puedes depender de él, no puedes depender de este, del otro, de tu esposa, de nadie. Es tiempo, hermanos adoradores, que nosotros comenzamos a depender de la mano del Padre, de donde nosotros venimos. ¿De dónde vienes? ¿Qué es fuente? Es lo que me conecta. Así es. Necesitamos regresar al origen de donde nosotros venimos, conectarlos a la fuente. Y eso es el Padre para con nosotros. Actualmente, ya para ir aterrizando, ¿cuál ha sido la producción actual de la cual se está manifestando la gracia y el poder de Dios a través de sus canciones? Nuestra más reciente producción se llama Exhibe tu Gloria. Es un disco que estamos ahí tratando de llevarlo a promoción, juntamente con Punta de Lanza, que está detrás de ello. Y hoy por hoy estamos
ingresando a una compañía disquera de la ciudad de Guatemala, Vides Producciones, los cuales están manejando la representación nuestra. Estamos trabajando con licencia de Vides Producciones a nivel internacional, así que búsquenme por ahí, por favor. No hay que darle publicidad, no, hombre. Búsquenos ahí en nuestro canal Germán Peralta Music para que nos apoyen. Es la manera ahora de poder contribuir al desarrollo ministerial. Como quiera, el ministerio no camina con aplausos ni con qué bien lo haces y estas cosas, ¿verdad? Se necesita finanzas para avanzar en todas las áreas ministeriales, seas pastor, seas lo que seas, necesitas del pueblo de Dios para poder seguir avanzando en lo que el Padre te ha regalado a ti. Quiero tomarme un espacio antes de ir finalizando, es saludar a nuestro amigo, nuestro hermano y pastor Gilberto Espino, que nos está viendo, ¿verdad? Una persona de la cual le tengo bastante aprecio. Yo le digo a él y al hermano que nos encontramos en los aeropuertos cada vez que tengo viaje, porque siempre con el pastor Espino, siempre que tengo un viaje, nos encontramos en el aeropuerto, en el mismo avión, el mismo viaje, misma ciudad. Y mismo asiento, lo peor del caso, mismo asiento. Sí, llegamos, hermano, y como que nos hubiéramos hablado. Y ahí estamos, creo que hemos tenido 4 o 5 viajes, coincidimos en el mismo fila de asientos. Y ahí estamos, mismos platicando con la palabra de Dios. Da igual, y un saludo para mi hermano, mi gran amigo, pastor Gilberto Espino. Creo que está fuera de Honduras, por ahorita está allá haciendo la obra del Padre, allá creo que está, no sé en qué parte de Estados Unidos está, pero por ahí lo miré. Saludos, mi hermano, te amamos y te apreciamos. También a nuestro pastor Carlos Moncada, el papá de nuestro ingeniero, mira, hasta pone, mira, el cubo rojito, que el papi lo está viendo. Un abrazo para nuestro amigo y hermano pastor Carlos Moncada, también Francis Aguilar de Love, nuestra hermana Sara Romero, Feliz Algabao. También por ahí comentó mi esposa, ¿verdad? Amor, cuando yo llegue a la casa quiero frijolitos, una tortilla de harina, y una mantequilla y un quesito ahí a la anchona. Que sean dobles. No, pues yo solo, ustedes no van, déjense de cosas, sin vergüenza. También tenemos un saludo a nuestra hermana Ivette Cárcamo, que nos está viendo en Estados Unidos. Tenemos audiencia en Estados Unidos, entonces es una gran bendición, hermano. Yo sé que tú has tenido una producción con Charlie, ¿verdad? No sé si quieres hacer una mención para Charlie, un saludo, un buen amigo de nosotros. Charlie sí es un gran ser humano, un gran hombre de Dios, dispuesto, es un hombre que entregado para el servicio y el apoyo a los ministerios musicales, muy accesible. Así que se lo recomendamos a usted que quiere producir música, hacer música. Charlie Rodríguez, Tierra Music, se lo recomendamos. Saludos para mi amigo Charlie, nuestro hermano. Y tenemos por allí, grabamos Tu Gloria, se llama Tu Gloria, donde, bueno, Charlie juntamente con la banda de Tierra Music que colaboran ahí en este video. Muy bueno, muy bueno. Creo que la tiene producción por ahí. ¿Verdad? Entonces, creo que lo están pasando también ahorita en el canal ya. No, esa es La Fe. La Fe, ok. Tu Gloria es que participa Charlie juntamente con los músicos, compañeros que también levantamos altares de oración, como juntamente con mi hermano Ernesto. Este proceso de pandemia atrás, nosotros tomamos el reto de salir de las casas, ir a las calles, y aquí estamos vivos todavía. Sí. Claro, el Padre nos ha cuidado, la gracia del Padre, ¿no? Así es. Es decir, para ir cerrando, hay una alabanza muy bonita para administrar el pueblo de Dios, y después de esta alabanza, pues en el canal vamos a aprovechar el espacio para ministrar con 2 canciones tuyas, ¿verdad? Sí, luego que cerremos nuestro espacio. Se fue al conservatorio. Ajá. Entonces, ¿estamos listos, ministros de alabanza? Sí, por supuesto. Gracias, Señor Jesús. Y ahí en su casa, usted dispóngase. En este momento compartimos palabras con nuestro hermano y amigo Germán Peralta, una persona que tenemos long time de conocer, ¿verdad? Y ha sido un militante de la fe muy especial. Sí, y esta alabanza habla de quién debe ser tu dependencia, aprender a depender de Dios en estos tiempos difíciles que estamos atravesando.
llámese por lo que se llame, coronavirus, pandemia, huracanes que han dejado desolado muchas áreas de nuestra nación. Aprendamos a que Cristo Jesús, Él es nuestra dependencia. Así que ahí en tu hogar, en el secreto de tu habitación, adora al Señor con nosotros y cantemos esta adoración al Padre, reconociendo su plenitud. Cristo Jesús, eres mi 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 plenitud. Si te tengo a ti, lo tengo todo, mi amado, mi tesoro. Fuera de ti, nada deseo, Señor. Dígalo, si te tengo a ti, si te tengo a ti, lo tengo todo, mi amado, mi tesoro. Fuera de ti, nada deseo. Cristo, Cristo, Cristo Jesús, tú eres mi plenitud. Cristo Jesús, eres mi plenitud. Cristo Jesús, eres mi plenitud. Cristo Jesús, eres mi plenitud. Si te tengo a ti, lo tengo todo, mi amado, mi tesoro. Fuera de ti, nada deseo. Dígalo, si te tengo a ti, si te tengo a ti, lo tengo todo, mi amado, mi tesoro. Que no importa cuántos se vayan de tu casa, cuántos te alejen, cuántos te abandonen. No importa la crisis que hoy estás atravesando, no importa el desierto que hoy estás pasando. Oh, dígaselo a Él. Eres mi plenitud, eres mi plenitud. Cristo Jesús, Cristo Jesús, eres Cristo, Cristo, Cristo Jesús. Te adoramos, Abba. Eres mi plenitud. Cristo, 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 Cristo Jesús. Eres mi plenitud. Cristo Jesús, eres mi plenitud. Glorioso. Parte de lo que es el propósito de este programa. El programa se llama Sonidos del Cielo. Y Sonidos del Cielo no solamente habla sobre la alabanza, habla de vivencias. En este caso nos tocó acribillarte a ti y exprimirte lo más que podíamos, ¿verdad? Yo creo que me siento parte de esta casa. Estamos siempre abiertos a este espacio Sonidos del Cielo, porque me compete como parte de la adoración, así como todos los adoradores de la ciudad reunidos en una sola adoración al Padre, y cada uno de ellos en las diferentes asignaciones, en las iglesias, en los ministerios en las que ellos asisten, que puedan fomentar este sonido del cielo. Un sonido del cielo es un sonido diferente a lo que tú estás acostumbrado a escuchar. Deténgase y escuche el sonido del cielo, que es lo que el Padre quiere hablarle a usted. Estoy más que seguro, mi amigo, mi hermano, de que más que 2 o 3 personas que están viendo el programa hoy, que son mi
ministros, se ven identificados contigo y el proceso que tienen que pasar. Tu vida personal, tu vida ministerial, los altos, los bajos. Pero en algo se ha proyectado el Señor a través de lo que tú has hecho. Y alguien se ha impregnado y ha sabido de que de una u otra forma Dios nunca deja solo a nadie. Ni nos deja desamparados. Nunca. Así que en tu hogar, hay una comodidad en tu hogar, en tu automóvil que nos estás escuchando a través de la 97.5 Estéreo Nueva Jerusalén, o en el canal de televisión, canal 41, Fusión TV. Te deseamos una noche de bendición. Junto a mi amigo, mi hermano Germán Peralta, Kay Cruz, el ingeniero por ahí atrás, Daniel Espinal. Tenemos también a Maynor, ¿verdad? Nuestro hermano Ernesto, señora Ernesto, ¿verdad? Nuestros hermanos en la guitarra y nuestro hermano también en la batería. Y juntamente con ellos te decimos que Dios te bendiga. Y luego de esto vamos a ministrar, a poner en el canal 2 canciones de nuestro hermano Germán Peralta, ¿verdad? Que han sido de mucha bendición. Dios te bendiga y que pases una exquisita noche en nombre de Jesús. Bendiciones. Caminaba solo y triste por el mundo. Caminaba sin tener a mi Jesús. Pero un día una luz me iluminó. Era Jesús ofreciéndome el perdón. Entrégale tu corazón, entrégale tu corazón, antes que sea muy tarde. Entrégale tu corazón, entrégale tu corazón, antes que sea muy tarde. Entrégale tu corazón, entrégale tu corazón, antes que sea muy tarde. Entrégale tu corazón, entrégale tu corazón, antes que sea muy tarde. Ya no hallaba yo qué hacer con esta vida, sin tener a Jehová en mi corazón. Pero un día a sus pies me arrodillé y le entregué mi corazón a mi Señor. ¡Dile! Entrégale tu corazón, entrégale tu corazón, antes que sea muy tarde. Entrégale tu corazón, entrégale tu corazón, antes que sea muy tarde. Entrégale tu corazón, entrégale tu corazón, antes que sea muy tarde. Entrégale tu corazón.
Es tu gloria sobre mí. Todo lo que soy es por ti. Al mirarte puedo ver en tus ojos lo que soy. Tu belleza puedo ver al rendir todo mi ser. Al mirarte puedo ver en tus ojos lo que soy. Tu belleza puedo ver al rendir todo mi ser. Es tu gloria sobre mí, tu gloria amándome así. Es tu gloria sobre mí, tu gloria amándome así. Al mirarte puedo ver en tus ojos lo que soy. Tu belleza puedo ver al rendir todo mi ser. Es tu gloria sobre mí, tu gloria amándome así. Es tu gloria sobre mí, tu gloria amándome así. Solo tu gloria, es tu gloria sobre mí, tu gloria amándome así. Es tu gloria sobre mí, tu gloria amándome así. Es tu gloria sobre mí, tu gloria amándome así. Es tu